s-ttinin d lasrar. Lasrar yettsemma lamana tamezwarut i d-nuder amana maddiya, u tagi amana meɛnawiya, d lasrar. Ma yili yeǧǧa-yak yiwen lbaḍna. La, ad nhedder, leɛqel-nneɣ ala yettruḥu, ala yettruḥu, ala ileḥḥu weḥd-s iwsawen. Ay xaṭer-agi fi d-nhedder akka, daxel akka t-id-nesxyil, ulac i di lwaqiɛ, ur t-nesɛi ara. Wi yettaṭṭafen lbaḍna? Anda llan bab lbaḍna? Anda llan bab, asḥab lamana? Anda ruḥen xlaṣ, ulac-iten. Ass-agi ass-a d yiwet lbaḍna, ass-a deg ujurnal, deg ujurnal, ma tufa-tt di la plateforme, la heddren fell-as, la heddren fell-as. Au contraire, ara leḥḥun lɣaci s l'espionnage bac ad d-jebden sser n lɛebd akken ad t-ssufɣen i wayeḍ nniḍen, ad t-feḍḥen. Iden lasrar, الرسول صلى الله عليه وسلم amek i d-yenna? Yenna-d: إذا حدث الرجل الحديث ثم التفت فهي أمانة. Ma teẓreḍ argaz ihedder, ihedder-d yiwen umeslay, yenna-ak-d yiwen umeslay, mbeɛd ixẓer ar lǧiha tayeffust, ixẓer ar lǧiha tazelmaḍt, meɛnah imuqel ma ulac wi s-d-isyan, imuqel ma ulac wi t-id-iwayan, ur yebɣi ara ad t-isel yiwen nniḍen ḥaca keččini. Iden i d-iqqar tagi d yamana, ɣur-k ad anida tessufɣeḍ. Lɛebd ur nessufuɣ, lɛebd yessufuɣen yamana. Xẓer kif ma qqaren-ak lɛulama-nneɣ, ad sen-yefk Rebbi ṛṛeḥma, yenna-ak: صدور الأبرار قبور الأسرار. Ulawen n yeḥbiben n Sidi Rebbi d timqebrin n lbaḍna. صدور الأبرار قبور الأسرار. D timqebrin n lbaḍna. Ad yemmet s lbaḍna-nni-ines, ad s-tiniḍ akkenni, mi d mustaḥil ad ttwayen, ad dat uxxam-is ad ttwayen, ad ttwayen. Iden lɛebd i yessufuɣen lbaḍna d acu-t? D ɛadim n tterbiya, ɛadim n lexlaq, ur yesɛi tterbiya, ur yesɛi lexlaq, ɛadim n lḥaya. D acu-t? Iffeɣ i linsaniya, mačči d lɛebd, mačči d lɛebd. Lɛebd ay yessufɣen lbaḍna, ṣaḥbi ad as-tiniḍ weḥd-s mbeɛd, ad k-yini lamana Rebbi, kkes aɣbel, s-tiniḍ lamana Rebbi, ɣur-k ad tt-tessufɣeḍ, nniɣ-ak-id, ad tḥemmyeḍ, ad tekkseḍ ayen yellan deg wul-ik, ad as-tiniḍ, mbeɛd kečč ad k-yeǧǧan, iḥar melmi ara tfakkeḍ ameslay, ad iruḥ, il murmure ar yiwen nniḍen ar umeẓẓuɣ-is, bac ad ten-yessufeɣ, xlaṣ, dayen, xlaṣ. Lbaḍna ma teffeɣ sin, ḥseb-itt teffeɣ akk i lɛibad nniḍen merra. Kan ay atmaten. Iden tagi d tis snat nniḍen, u lamana tis tlata nniḍen, d tagi i d-nuder kan fi lbidaya, muhimma, lmaham, les missions, i ɣ-d-ifka Sidi Rebbi, i ɣ-d-ifka Sidi Rebbi, yamanat. Yamanat. U snat-agi i d-nuder akka timezwura-agi la tezdax-agi, tis tlata-agi n lmaham i ɣ-d-ifka Sidi Rebbi. Ifka-yaɣ-d bac ad t-neɛbed, yenna-d lamana Rebbi ɣur-wet ad teffɣem i ubrid-iw. Ifka-yaɣ-d Lqur'an Lkarim d ssunna ad tselḥum yis, ɣur-wet anida i txeddmem, i tetteffɣem i ubrid n leḥya, ɣur-wet i txeddmem yeḥram, ɣur-wet tukerḍa, yexdaɛ, rrecwa, askiddeb, ɣur-k lwaldin-ik, ɣur-k ljiran-ik, ɣur-k lɛibad tessneḍ, lɛibad ur tessineḍ ara. Annect-agi merra akk d lmaham i ɣ-d-ifka Sidi Rebbi ɣer ddunit, ad nili d tamment i lxelq n Sidi Rebbi. Xaṭer lmut, anḥa lmut, ḥaca lmut ad nemmet. Bon, walakin mi d-yewweḍ bac ad iqbeḍ ṛṛuḥ-nni-nneɣ, wallahi alladi la ilaha ɣayruh, ma tesɛiḍ d acu ara k-id-yerren, ar ɣas tendemmeḍ, ad tendemmeḍ yiwen wendam, ma d ayen akk iqebbi yeɛqi, walakin amek ara txedmeḍ? Kagi, iden ad neɛqel belli lɛebd ad iheggi iman-is uqbel ad t-ifat, uqbel ad t-ifat lḥal.